Na di surgo. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Debatangku, Ho Rajangku, siparholong Ho di ahu. Debatangku, siparholong, siparholong Ho di ahu. Unang jujur be dosangku, Jesus sipalua ahu di hau pintor silanguan. Unang jujur be Awas, hati-hati. Pegang apanya? Pung, Pung. Langsung masuk. Masukkan dua hala. Masukkan dua hala. Jalan musuh. Dia jual mahal, mana? Biar kau dengar, biar kau dengar. Nah, tadi kita mana? Apa mana? Agak anggeleng apa dan macam. Dipapeak jo tu son ninna. Papeak jo son. Paturu, paturu, paturu. Paturu, ma, paturu. Paturu. Kasih dulu. Ya. Ada timbuhan. Ya, ada boleh. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil. Lai, kiri ke suruh mami. Hamu ale angka dongan na hinaholongan. Didok Tuhanta Jesus do. Di tutu do na hudok on tu hamu. Ndang ganda eme i molo so madabu tu tano do. Dung pe mate asa godang parbuena. Saonari naeng tapasahat ma donganta on tu inganan paradananna, songon Kristus naung tuat tu hamatean. Dung i hehe di bagasan hamuliaon. Songon i ma nang donganta on, paheheonna do tu hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata na marhuaso jala parasi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamamatenami. Ho sandiri do na manjou dongannami on mulak tu adopanmu di bagasan gok ni roha. Naeng peakkononnami ma pamatangna tu tanoman. Alai di bagasan pangkirimon na gok, hupaima hami do haheheonna. Songon Kristus naung parjolo hehe sian tongatonga